Komið sæl, velkomin í á þennan fyrirlestur sem að við minnir að hafa verið auglýstur sem, hvað var það ekki, Gómsæt C++ kynning eða upprifin, eitthvað í þáttina. Fyrst aðeins hérna, hversu margir hérna eru semst ekki á fyrsta ári og ekki byrja að læra? Það eru svona einn og einn þetta í kring, ok. Ég var búin að lofa því að þetta mjög byrjanda væn hérna upprifin eða fyrirlestur. En ég veit ekki hvort að hérna, ég skal kannski taka eitthvað aðeins flóknara fyrir ykkur í lokin en hérna, en sem sagt, þið bara áttið ykkur á því að þetta verður svona meira fókuserað á svona þá sem eru að byrja talandi það það hérna mér finnst vera mjög stutt síðan að ég var í ykkar sporum að byrja ég, hérna, það var svona líklega ég hitti fyrir að árið þar á undan en í praxís þá sem sagt, það það 15 ár síðan sem ég vistu ótrúlegt af því að ég rétt svo 9 árin 15 ára þannig að þetta eitthvað skrítið í gangi og hérna þegar ég var að byrja þá hérna ég veit ekki hvernig það með ykkur almennt hvort að þið hafi haft einhverja þekkingu á C++ eða forritun áður það örugglega mjög misjafnt ég hafði sjálfur persónulega sem sagt fundið þessa bakteríu hérna örlítið stjótaði niður sem sagt nokkrum mánuðum áður ég ákvað að kaupa mér bók sem að hét Who's Afraid of C++ og ég byrjaði á að lesa hana og svona fannst hún alveg mega sens en ég var ekki með neitt þýðanda svona sem ég gat almennlega unnið með þannig að ég var aðallega bara að lesa og svo kom ég að því að það var umfjöllun klasa og þá hætti ég að skilja svo ég sagði bara ok hérna bíðum við þetta þangað til fyrir í nám og hérna þannig að það kannski litar svolítið sem sagt það mína upplifun af þessu en hérna sem sagt já þegar ég kem í nám þarna hausti 97 og ég hef líklega byrjað á svipum tíma á því þarna seinni partinn í ágúst að þá sem sagt hérna þá gengi ég gegnum þessa upplifun að fara að læra C++ svona fyrir alvöru og sem sagt mín upplifun af því að læra C++ við getum meðlega sagt að hún hafi verið ok, maður hefði haldið að upplifinu væri kannski einhvern veginn sem sagt, svona, þar að segja að sem fall af tíma að þá væri sem sagt, þetta upplifinu, maður væri að læra þetta x ás og visslun ás hérna sem sagt læra hluti og maður myndi raun alltaf bæta við þekkinguna jafnt og þétt þetta væri einhvers konar svona lína en í praxís það var það ekki alveg kannski ekki alveg svona, því að sem sagt, það, hérna, við getum sagt að það hafa komið svona þröskuldar og hæðir og læðir. Þannig að ég myndi kannski frekar teikna þetta einhvern veginn svona, maður var að læra hérna fyrst hérna hluti eins og breytur og ifsetningar og eitthvað svoleiðis og þetta var allt svona frekar létt. Svo kom hérna umfjöllunum fylki og þá allt í einu svona að ok, þetta svolítið erfitt og svo var það allt í lagi og svo kom umfjöllunum föll og ok, allt í góð með það svo kom new og delete og hérna bendar og það var alveg bara ok, hvað í gangi hérna var ekki alveg náðu sér strax og svo komu klasar og það var bara svona en svo hafðist það nú fyrir rest og ég geta alveg tímasett nákvæmlega hvenær það var sem ég fattaði forritun og C++ og það var í kringum miðjan febrúar sem sagt þarna nokkur mánuðum eftir í byrjaði þannig að ef að þið eruð hérna, þið eruð væntanlega já, hvar eruð þið stödd nákvæmlega þið sem eruð að byrja hvert eruð þið komið, þið eruð búin að læra föllirhæki búin að læra eitthvað benda og fylki eruð þið farin að tala klasa eitthvað nei, ok, þannig að þið eruð kannski einhver staðar hér svona give or take plus mínus þannig að sem, það er kannski ekki testaklega uppbyrðandi að sjá þessa hérna hæð þarna sem það kemur en hérna hafið engar áhyggjur í febrúar cirka allan að ef þetta verður eitthvað seipa eins og hjá mér að þá mun þetta verða komið og jafnvel þó svo að taki lengri tíma þá það líka allt í lagi því að allan að mín reynslega svo þetta bara eitthvað sem að þarf að melta og hérna og tekur tíma Það líka annað sem að skiptir máli í þessu og það sem sagt að hérna, þetta byggir svolítið allt hvort og öðru. Það að segja til þess að geta skili klasa og sagt, hvernig klasar virka sem að þið eftir að læra betur síðar, þá verðið að vera búin að skilja hvernig
bendar og njóti lít virkar. Og til þess að skilja það, þá verði að vera búin að skilja hvernig array virkar og hvernig array, ef þið ætlaði að vita hvernig array virkar, þá verði að vita hvernig breytur virkar. Þannig að það skiptir svolítið miklu máli að byggja svolítið ón á grunninn og hafa grunninn svolítið góðan. Ég persónlega, ég hérna, tók mig til og las kennslubókina tvisvar í gegn sem sagt, á fyrstu önninni. Og það skilaði sér allavega að þýlitum til að, hérna, ég öðlaðast þennan skilning. En sem sagt, það tók þennan tíma að fyrir mig að fatta virkilega hvað ég var að gera. Og hérna, sko, aðal vandamálið á bakvið þetta moment hér, sem sagt, varandi klasana, aðal vandamálið fyrir mig var sem sagt að ég var orðin alveg sáttur við það hvernig mér fannst C++ vera að virka. Maður skrifaði mainfall, svo var maður með föll sem maður skilgreindi sem voru með einhverju logík og þetta rak sig allt saman svona nokkurn veginn bara í gegn. Þar að segja maður byrjaði efst í main og svo gæti maður bara farið inn í hin föllin eftir sem maður kallaði þau og svo út úr þeim og svo inn í næsta fall og eitthvað svona. Og þetta var allt svona, ég var búinn að fá nokkuð góða mynd af þessu. Svo koma klasar og rústu þessu gjörsamlega. Og þú veist þannig að þið bara skulum vera viðbúin því. Og sem sagt, það tók bara svolítið tíma að svona sætta sig við það. Og það getur vel verið að hérna, og mér mjög líklegt að margir hérna inni verði sáttir við þetta miklu fyrr. Ég svolítið sett til höfuðsins stundum. Sumir eru kannski þá eins og ég og taka þá sinn tíma í þetta alveg fram í febrúar. Jafnvel lengur og sem sagt, þið skulum ekki örvænta þó að það taki þennan tíma að sem sagt, fatta að, hérna, hvernig þetta virkar. En eins og ég segi, það skiptir svolítið máli að byggja undirlagi svolítið vel og vera svolítið með þá hreinu hvernig hlutinir virka þarna bak við tjöldin, þar að segja, já við skulum bara fara alveg onni hérna, sem sagt, onni grunnatriðin. Það sem að mér finnst skipta, eitt af því sem mér finnst að skipta mestu máli er, þegar maður er að skrifa forrit, er að maður átti sig á því hvað breytur eru stórar. Nú veit ekki, það eru líka fæntalega flestir hérna í tölvuhögun og eru hérna, eru pínt þar alveg hægri vinstri, ekki satt. Já, nema náttúrulega þau ykkar sem eru eldri og vita ekki hvað við erum að tala um. Hérna, þar eru þið ekki eitthvað að fást við það, hvað, sem sagt, hversu mikið minnisplássi tekið frá fyrir tiltekna breytur. Það eru eitthvað komið við sögum. Ok, þannig að þá vitið þið að þegar ég lýsi yfir breytu eins og svona, hvað er þetta? Þú veist, hvað, hérna, þannig er verið að taka frá minnispláss fyrir eitt bæti. Og hérna, einn hluti af því sem að hjálpaði mér finnst mér sem sagt, við það að skilja forritun var þegar ég sem sagt, fattaði að búa til einhverja mynd í kollinum á mér hvernig þetta leit út á baku tjöldin. Þannig að í staðan fyrir þetta væri bara einhver súpa af stöfum í textasjali og þá bjó ég til mynd sem sagt, af því hvernig forriti leit út þarna á bakvið. Og hérna, þetta búa til hérna nýja mynd, af því að hinn er svo ægilega fín, ég ætla ekki að hendi henni strax. Sko. Myndin sem ég bjó til gekk út af það að taka minnissvæðið sem að forritið hefur til umráða og skipta því upp í svæði og síðan að sem sagt segja þegar að ég með forrit að þá set ég inn á þessa mynd hvar breyturnar eru staðsettar. Er það eitthvað í takt við það sem að þið hefur verið að gera í tölvuhugun til dæmis eða forritun? Svona jafnvel ekki eða eitthvað. Allafna, það sem ég gerði sem sagt, eða, og þetta tók sinn tíma náttúrulega, ég fór að skipta þessu upp í, hérna, í svæði. Þið hafið heyrt um new og delete, það búið að tala um það er ekki eða eitthvað. Eða ekki? Ok, en það búið að tala um benda. Ok, og er búið að tala um fallið mallokk í sé. Ekki ennþá. Ok, þá eftir að læra það. Allt í góð með það. Það hérna, skiptir ekki öllu máli. En hafið þið heyrt talað fyrirbæri stafli? Eða stakk? Yes.
Þannig að það sem að sem sagt, myndi sem ég tekna upp eða fyrsta útgáfan af henni sem sagt svona þar sem ég ég ímynda mér að þetta sé bara minnissvæðið sem að forritið hefur yfir að ráða. Þið vitið það sem þegar að forritið hefur keyrslu þá, þá heldur það hafi eitthvað ægilega mikið minnissvæði til að til þess að vinna með. Í praxis það miklu minna því það búið að skipta þessu upp í blaðsíður og, og slatta blaðsíðum er bara á diski. En sem sagt það þarna þessi hérna tvö minnissvæði og sem sagt annað þeirra hérna stafli eða stakk á ensku og hitt þeirra sem sagt lausaminni eða hýp og það það nei, ok, aftur kemur að því ég ætla þá hvort þeir ekkert að tala mjög mikið það svo munu bætast í fleiri minnisvæði þar á ofan að, hérna, en við skulum bara byrja á þessu en sem sagt í praxís það þannig að forrit með nokkur svona svæði sem með mismunandi hluta. Við erum með stafla, við erum með lausaminni, svo erum með svæði fyrir forritskóðan sem slíkan, það þá eitthvað sem að kallum code segment, og svo erum við með annað svæði sem heitir data segment, það geymir þá static breytur og global breytur og fleira, þannig að þetta eru ýmis svona svæði. Og svo sem sagt þarf maður bara að muna að teikna upp hérna staflan og ég ætla að teikna staflan sem sagt eins og ég ímynda mér eða sem sagt hérna þannig að það sé eins og hvað að segja hérna fyrirbæri sem ég verið að herma eftir sem sem sagt diskastafli í mötunitum bara þú veist ef við fara þarna í málið og eftir í hádeginu og þá sjáum við það stafli af diskum og við tökum efsta hérna stakið af þessu stafla við erum aldrei að fara neðst að móka einhver þar ofan af og sem sagt ég teikna staflan hérna þannig að sem sagt ég teikna hér breytur þannig að þetta ein integerbreyta fjögur bæti og skulum teikna það þá sem, sagt, sem fjögur bæti svona þannig að þetta verði svona svona ef þið náuð að ímynda eitthvað þetta sé vel teiknað hjá mér þannig að ég ímynda mér að sem sagt, ef að forritskóðin sem að ég hef skrifað, þessi líti ekki svona út, heldur svona þetta forritið sem ég með að þá sé þetta myndin á forritinu það að segja forritið lýsi bara yfir einni breytu og hún fer hann á staflan og hún að því þetta eina breytan þá fer hún þetta næðist á staflan og svo ef ég lýsi yfir annari breytu segjum bara þessar hér að þá bætist það við önnur breyta á staflan Og að því hún bara eitt bæti, þá teikna ég sem sagt, þá bara eitt bæti hér. Og hún fer hérna ofan á staflan. Og svo ef ég lýsi fyrir einni integrabreyti viðbót, ekki ég heldur jóð, hún fari eitthvað gildi, þá verið ég teikna hana. Og nú ég komin í vandræðið því að sem sagt, nú bara plássatna fyrir sem sagt, þrjú bæti hér, þannig að þá verði ég að að teikna næstu tölu eða við slungast í hérna, nota endurnýtinguna og hérna kóp er þessu hérna svona hérna þannig að þetta þá jóð sem sé svona bý ég sem sett til mynd í hausnum að mér þegar ég að vinna með forrið það sem að ég sé alltaf fyrir mér hvar minnisvæðið á bak við hverja breytu Og hérna, mér finnst þetta mikilvægt vegna þess að þetta hjálpa mér við það að átta mig á því hvernig hlutirnir liggja í minni, hvar hlutirnir eru staðsettir. Og ok, þeir eru búin að læra eitthvað pointera eða ekki. Þannig að þegar maður segir hérna int pointer, pointer to int, jafnt og svo þetta frumstilla það á nokkra vegu. Þannig að þegar ég segir hérna og í, til dæmis, þetta eitthvað sem allir að ekki satt að þá bæti ég við ok, ég búin að bæta við einni breytu viðbót sem af tæginu pointer af einn pointer þess að líka fjögur bæti þannig að ég teikna í raun eins mynd eins og ég geri þegar ég teikna integertölu, en munurinn sá hvert innihaldið að þessari breytu þannig að við setjum þessa hérna og nú ætla ég að merkja þessa breytur þannig að þetta sé nú hérna svo við vitum hvað hvað og ég ok seta hér það á náttúrulega sem sagt þetta breytan í
Þetta breytan jóð og þetta hérna breytan þá p-int hérna. En þið látið ekki prata ykkur að nafnið á breytunni, það fer ekki í þetta hólf. Þetta bara til þess að við hérna getum sem sagt aðgreint betur á milli. og svo sem sagt ok, það einhver gögn þarna inni og í þessari breytu hér þar talan 0 í þessari breytu hér þar talan 10 og í þessari char breytu hvað var það ekki a minnum mig og sem sagt þessi hérna inni heldur ekki gögn heldur þetta bendir sem að bendir á á þá hvað var ekki i já þannig að þá tekna ég einfaldlega bara ör þar á milli og segi bara svona það svona einstaklega illa hérna, já ok þetta ekki nokkuð þenni þessu ör svona, cirka aftur, bara svo ég hafi sem sagt, mynd af því í kollinum hvernig þetta lítur út og það hjálpa mér því að ef ég til dæmis geri svona eða 0 að þá sem sagt þá veit ég það að býta nú ok, þannig með pointer hann bendir ekki neitt ég verð alltaf að sem sagt, þegar ég með pointer þá verð ég að vita á hvaða breytu er að benda alveg eins og að þegar við erum með símanúmer hjá einhverjum sem að maður ætlar að ringja í að þetta verður að vera löglegt símanúmer veist, ef að hérna, þið eru þá á djamminu og sjá einhvern sem að eitthvað langar að kynast betur og spurði þér, viljið láta mig fá símanúmer eitthvað og hann sér, já ekkert mál, það sko 000 0000 og þá vitið þið að það eitthvað þú veist, þið ekki að fá réttan pointer ekki valid pointer á viðkomandi manneskju hérna, hefur annars einhver nóttum að svara svoleiðis maður vil ekki sjá svoleiðis sko. Eða, veist, og allafan að hérna, já, flestir innan þá líklega nógu gafa til að koma með pointer sem sagt, eða símanúmer sem að lítur út fyrir að vera valid en óvart ekki valid En hérna, þannig að þetta kannski svona hreinskilna útgáfan til þess að segja viðkomandi, ég hef ekki áhuga, að gefa bara null pointer tilbaka, sem þess að símanúmer sem invalid. Það hefur einhver prófað að ringa í þetta númer. Ég reikna með þessi invalid, ég allána, ég myndi halda það. En þetta allána, sem sagt, það sama, að ef við erum með pointer sem bara null, það bendir ekki á neitt, það eins og símanúmer sem að, sem sagt, bendir ekki á neitt, þannig að það þýðir ekkert að ringja í hann. Já, í viðkomandi aðala sem með það númer. Ok, þetta allána sem sagt, eins og segi, þetta sú mynd sem að ég setti upp í hausnum á mér til þess að fatta þetta betur og af hverju þetta að gagnast mér já, það kemur ljós þegar að þið farið að vinna með klasa og hérna mér langar að svona undirbúa kannski það koncept aðeins betur hérna, því að ég eftir að fara að læra klasa síðar meir ég veit ekki nákvæmlega hvenær, en ég held að sé í loka annarinnar. Og mér langar að tala aðeins af hverju menn fóru að búi til klasa. Og það má segja að klasa sé eiginlega fyrirbæri sem að var til áður en að forritunarmáli eins og C++ og Smalltalk og fleiri urðu til vegna þess að menn voru farnir að forrita hlutbundið án þess að hafa stuðningin á bakviða í forritunum málinu. En þetta byrjaði má segja allt á því að menn voru að sagt, vinna með gögn. Segjum bara að við sem að skrifa forrit sem að að vinna með hnit í hérna í svona grafi. Til dæmis bara eitthvað forrit sem ætlar að teikna sem sagt, eitthvað línurit, eitthvað svo leis. Og við erum alltaf að vinna þá með einhver hérna, punktanhit, x og y og í staðan fyrir að við erum alltaf að segja svona int x og y og svo erum við kasti með fall sem að segja hérna get, current, mouse, core eitthvað svona notabene föll með ég alveg hafa löng nöfn, það allt í lagi og segjum svona við skulum hérna bæta þessu falli við hérna þannig að bara svo við fáum hérna já þetta var S hér Ctrl X og int Ctrl Y og svo hérna inni einhver kóði sem að spyr stýrikerfi, býtu hvar músin stödd akkurat núna, þú veist, og kópera það inn í
integertölurnar sem þessi pointer að benda á. Allt reyna með það. Og sem sagt, við sjáum það síðar meira að, að við erum komin með eitthvað forrit og það alltaf verið að vinna með x og y. Og alltaf saman. Að því að við, þegar við erum að vinna með hnit, að þá erum við með sem sagt, alltaf þessar tvær tölur saman. Og við sjáum það líka til að setja fall hérna. Þetta að skila upplýsingum um hnit. Og hérna, en af því að þið vitið það að C++ getur bara skilað einu gildi í einu. Þá getum við ekki látið sem sagt, falli skila sem sagt, x og y. Tveim breytum heldur verðum við að gera svona látum að verðum að láta falli taka inn sem sagt pointer eða tilvísun, ég hef ekki búin að læra tilvísunni líka í C++ já, þannig að það væri líka hægt svo þá koma klasa til sögunar og það koma reyndar fyrst til sögunar sem í fordunumálinu C sem fyrir bara strökt eru þið eitthvað farin að hafið heyrt það eitthvað nei, Strökt í raun svona fyrsta hérna, já, það sem kemur á undan klösum. Þannig að það sem menn gerðu, að sem sagt menn fór að segja, ok, fyrst við erum alltaf að búa til x og y saman, af hverju ekki bara að líma þess að tvær breytur saman? Þannig að ég geti bara búið til sem sagt, eina breytu sem inniheldur það báðar. Og þá segir menn hérna, strökt point, Það þarf að koma semi koma hérna. Svona. Syns ég, þannig að menn segja þarna í raun og veru, ég ætla bara að búa til nýtt gagnatag, það það sem við erum að gera, að sem sagt, við ætlum að búa til nýtt tag, alveg eins og int og char og double og float og allt þetta, nema bara að við ætlum að láta þetta tag virka þannig að í staðan fyrir þetta bara er ein integertal, þá það tvær og þær eru alltaf saman, alltaf önnur og eftir hinni. Þannig að þá lítur þetta svona út, í staðan fyrir að skrifa sem sagt, þetta svona, þá gerum maður bara svona point, pt, þá sem sagt, ég að nota nafnið hér og í staðan fyrir að, að þurfa að gera þetta svona, þá getur bara sagt pt jafnt og kalla á fallið, fallið skila núna bara einni breytu, en við svo skemmtilega til þessi breyta, hún inniheldur þá bæði x og y. Þannig að þá getur við skilgreint fallið svona. Og svo einhver kóði hér, kóði sem sækir gögn úr sagt, um það hvar músin er stödd á, á þessum tímapunkti. Og svo kemur einhver rítursetning hér sem að, aftur, það eru aukatriði. Allan að þetta er pælingin á bakvið klasa, svona í stuttumáli, og í raunin þetta kannski frekar pælingin á bakvið strökt. Að því að strökt gerir ekkert annað heldur en bara þetta að, að hérna að líma saman tvær breytur. Þannig að alltaf þegar ég býtir instans af þessum hér, þá ég að búa til raun þessa breytur. Og sem sagt, þá verið að búa til fyrir mig x og y breyturnar og þær eru staðsettar saman hlið við hlið í minni. Þannig að þetta er svona, er pælingin á bak við klasa, svona af hverju klasar urðu til. Það var bara þetta. Við erum að sjá það, alltaf sömu breytirnar sem við verið að búa til, alltaf verið að senda sömu breytirnar inn í eitthvað fall. Af hverju ekki bara líma þetta saman? Ég að gera mig skiljanlegan? Einhver sem alveg lost? Já, það mitt. Viltu spyrja, eitthvað sem að þú ert? Nei, þeir náttúrulega eru ekki komin á stað og þannig að þetta er alveg eðlilegt að þetta sé ekki að síast inn alveg strax. Ég ætla ekki að fara að lengra með þetta núna af því að, sem sagt, eins og segi, þið er eftir að læra betur klasa en mér langa að koma þessu að núna þannig að þið séu búin að fá hérna að það séu búin að planta þessu sem sagt, fræi hérna í hausinu á okkur og geta aðeins fara að melta þetta því að eins og segi, þetta tekur tíma og hérna... En sem, já, það er ein ástæðin fyrir okkur ég að segja þetta og hin ástæðin sú að, að þetta skiptir máli þegar við förum að, að hérna, tengja þetta við myndin okkar hér. Vegna að það gildir alveg að sama þegar við erum komin með klasa og strökt og þess að þá þurfum við að vita hvernig ætlum við að tekna það upp. Sem sagt, þegar ég bý til instans af klasa sem ég maður gera alveg svo þegar maður bý til instans af integertölum eða chartölum eða eitthvað sem sagt, bara með því að búa til tilvik eins og hér að þá
það einhver staðsetning í minni. Og, og það sem skiptir máli að hérna, þá vitum við hvernig ætlum við að tekna þetta upp sem sagt, á þessari ímynduðu mynd okkar sem ætlum að fara að tekna. Og, og sem sagt, eins og í þessu tilfelli, ef við erum með, með point, að það sem við segjum, ok, ef ég bý til tilvik af klasa sem heitir point, þá þarf ég bara að vita það, ok, ég ætla þá að tekna minnisvæði sem að næra stór til að geyma nákvæmlega tvær integratölur. Þannig að sem sagt, hér ég að fara að, að hérna, hérna búin að búa til tilvik af point, svona, og ég tekna það svona, ég ætla merki þetta hér, pt, það sem sagt, allt þetta svæði, sem sagt, allt þetta svæði hér, sem sé, og það þessi breyta hérna. Þannig að, og, og svo eigi eftir að læra betur um það síðar þegar þið fara að læra klasa, klasa geta innihaldi full, það breytir hins vegar litlu eða engu það hversu mikið pláss viðkomandi instans eða tilvik af klasa tekur. En það svolítið mikilvægt þetta að átta sig á því þegar ég bý til tilvik af klasa eða tilvik af að breytu að það hefur staðsetningu í minni. Og, og þetta skiptir öllu máli þegar við förum svo að vinna með, með, með hérna pointera sem eru pointerar á klasa og þá eru við náttúrulega farin að flækja málin ennþá meira því þá eru við farin að blanda saman þessum tveimur konseptum. Pointerar sem að eitt og sér erfið að skilja og svo klasa sem er ennþá erfið að skilja og svo þegar við blöndum það saman þá verða margföldunar áhrif, þetta verður hérna sem sagt. En eins og því, það kemur að ekki afgjara því. Klasa geta, geta geimt fleiri en tvær breytur, já, eins og hér. Hérna ég búin að búa til, þetta raun klasi, þó að ég látið að heita strökt þarna. Ég geti líka sagt hérna klass, sem sagt, allt er að með það. En já, við getum látið klasa innihalda tvær, þrjár, fjórar, já, eða bara eina. Það líka allt í lagi að búti klasa sem ég heldur bara eina, eina breytu. Það, það má líka, já. Það má geima 100, já. Það kannski ekki endilega sniðugt, já, en þú vilt byrja. Í hvað notum við klasa? Já, sko, fyrsta pælingin var svo að nota klasa til þess að grúppa saman gögn sem að eiga lógist saman. Þú veist þannig eins og þarna, við, ef við erum alltaf að vinna með hnit, þú veist í einhvern hnitakerfi, þannig að við erum alltaf að búi til axóslun, að þá segjum við, er við ætlum bara að búi til klasa fyrir hnit og þannig að klasin geymir upplýsingar um axóslun hnitin. Og eins og segi, svo getum við verið með föll sem að klasin inniheldur og þá eru það föll sem að vinna á þessi gögn sem að klasin geymir. Þannig að til dæmis með, með hérna exoflon eða með, með sagt, hérna punktar klasin okkar þá getum við sagt verið með hérna fall sem að heitir is point in rect. Int right int bottom. Þá erum við semst með fall hérna sem að á að skila true eða false eftir því hvort að tiltekin punktur sé inni í einhverjum tilteknum fyrirningi. Þetta mjög algengt vandamál að, að vinna með sem sagt músin inni í einhverjum ákveðnum stað. Hérna hvað var að segja? Já, þú veist, ef þið eru bara að vinna í einhvers konar tekniforriti til dæmis að, og, og það smelt á einhvern stað og þið ætla að svara því hvort að músinni var smelt ofan á sem sagt ferning sem að mús, sem að notandi var búin að, að tekna áður þannig að þið getið dregið ferningin til veist, hérna notaði ýmislegt fleira líka þannig að hér ég það búin að lýsa yfir falli inn í klasanum og hér vantar einhverja logík sem að athugar þú veist x-nit punktsins sem við erum að vinna með það á milli left og right og y-nitið á milli top og bottom og ef svo þá skilum við true en annars þá skilum við false aftur, ekki að ágjöra því þá að þetta sé flókið af því að þið lærir betur um þetta síðar en pointið allavega klasar eru sem notað til að vinna með gögn sem eiga lógist saman og þið taki eftir því að hérna til dæmis eru við með gögn sem að eiga, að vinna með fyrirning og það myndi alveg make sense að segja, já, ég ætla bara að búa til klasar fyrir það eða strökt, kannski ég ætla það eitthvað hérna strökt rekt
Þannig að ég búið til sem sagt gagnatög eða klasa fyrir svona og þá get ég sleppt því að taka inn allar þessar færibreytur og þá get ég bara gert það svona. Við sjáum það að hérna yfirlýsingin á fallinu hér verður miklu lesanlegri við það að gera þetta svona því að þá semst í fyrsta lagi það hérna fækkar færibreytunum og í staðinn fyrir að vera með fallsett einhverjum fjórar integertölur þá getum að fara að ruglast bítu hver er left og hver er right og hver er topp þú veist þannig að það orðin hætta að maður ruglist í því en hérna tekur hann bara inn eina og við sjáum strax já þetta fall sem að tekur inn tilvik af rekt en aftur ekki hafa miklar ágjörði þó að þetta sé ekki að ná að síðast inn ég hérna við áttum alveg því það eru aðeins svo mörg spurningamerki yfir hausunum á okkur núna hérna þannig að ég ætla að bakka aðeins út úr þessu hérna en hvað segirðu? Taka klasa minna pláss í minni heldur en ef við myndum sleppa þeim nei sem sagt hér Já, ok, skoðum myndin okkar. Hérna ég með breytuna PT sem sett af tæginu klasin point og klasin point á tvær integratölur og þá ég að tekna hérna jafn mikið pláss eins og tvær integratölur hefur tekið. Þannig að klasa taka erum bara alveg jafn mikið pláss eins og member breytunar eða breytunar í klasanum taka, sem sagt. Og stundum þá bæta klasarnir við smá auka plássi líka en aftur þið lærið betur það síðar en nei, klasa taka ekki minna pláss þetta ekki spurningum að spara pláss heldur þetta spurningum að hérna, það sé auðvöldara fyrir okkur sem forritara að sem sagt, vegna sem fyrir okkur sem forritara þá einfaldara að horfa á þessa línu hér point pt heldur en að segja að horfa á þessa línu hér og átta sig á því að þetta eru gögn sem eiga lókið saman og eiga saman við eitthvað eitt fyrirbæri og þetta flækist mjög mikið til dæmis ef að við erum með flóknari klasa eins og þannig hérna sem er með fjórum breytum eða ef við erum með klasa eins og hérna date eða skulum segja date time sem er með þar reyndar hérna þyrftu ekki endilega að vera int tölur fyrir allt saman. Ég get ímyndað ykkur að við erum með sem sagt, þetta fyrirbæri, við erum að vinna með dagsetningu og ætlum að hafa alveg niður á millisekundna formið og ætlum að hafa þetta þannig að það sé litlar eða engar líkar á því að það verði eitthvað hérna 2000 vandamál. Eru þið ekki búin að vinna með hérna time t hérna gagnatægið í C++ eitthvað? Nei, ok. Það er önnur leið til þess að vinna með upplýsingar, hérna dagsetningar upplýsingar, en það er leið sem að hefur þann galla að sem sagt, hvað er ekki, februar 2039? Minnir það, manstu það, Hilmar? Að þá sem segi, hérna, hætti það gagnatæg að virka. Að sama koncept eins og hérna 2000 vandamálið? Það er 2038. Já, líklega 2038, já. Það er hérna, ok, það skiptir ekki alveg máli. Þannig að sem það gagna það ekki sérstaklega gagnlegt með það. Og þetta er vandamál sem erfiðar að útskýra fyrir okkur sem forritara heldur en hérna 2000 vandamálið. Því það er svona auðvelt að sjá það fyrir sér, fyrir venjulegt fólk. Já, ok, það voru bara tveir tölustafir geymd fyrir árið. Þannig að þegar að stu, hérna, 1999 var búið og þá kom 2000, þá hélt tölvan að við varum komin aftur til ársins 1900. Og hérna, þannig að það er auðvelt að útskýra fyrir fólki. En svo að við ætlum að fara að útskýra þetta vandamál, að sko í, heldur þessi 17. februar 2038, klukkan 6.27, eitthvað, það er eitthvað bara eitthvað algjörlega obskjúr dagsetning, þá allt í hennu hætti að öll tölvakerfa að virka. Vegna þess, að þá eru sko liðna sko 4,2 milljarðar millisekundna síðan 1. janúar 1970. Ha, byrju, já, af hverju er það vandamál, þú veist. En þannig er það nú samt, þannig að hérna, ég verð nú eiginlega að fletta upp hérna þessu vandamáli. Fyrst að þetta kom upp. Hérna, 2038 problem, já.
Já, þetta útskýrt hérna. Og sem sagt já, vegna þess að þetta tiltekna gagnatag sem heitir Time T að það geymir sem fjölda millisekunda síðan 1. janúar 1970 það integertala sem getur geymt hérna 4,2 milliarða hérna millisekunda og þær verða búnar 19. janúar það, já Þetta overflow, já Já Autofont, já Já Ja sem sagt ja þarna mun fjöldi millisekúnda fara upp í max á integertölu og fara ja. Þannig að sem sagt það ástæðan fyrir því af hverju það getur verið gagnlegt að vera með svona gagnatag til þess að vinna með dagsetningu af því að þegar við erum komin þessa hérna tegund af hérna gagnatagi til þess að vinna með dagsetningar eru það að sjá hvenær við lendum í vandamálum hérna með dagsetningu ef við erum að geyma gögnin á þessu formi það sem umþabil hérna eftir 4,2 milliarða ára aðeins tæplega því að við erum komin 2012 ár inn í hérna sem sagt Já, þetta reyndar hérna signed in, þannig að okay, það eru sko eftir 2,1 milliarða ára þannig að okay, við erum búin að stytta tíman helming með því að hérna vera með sændind sem sagt. Að þetta gagnatag þegar þetta ár komið upp í 2,1 milljarð og þá ekki nema cirka 4 milljarð ára þangu til sólin brennur yfir notabene. En já, ég veit ekki hvort að það verður yfirhöfuð hérna siðmenning á jörðinni þegar að þessu kemur. Þannig að ég myndi ekki hafa ágjörð því. Bottom line það alltaf gaman þegar maður tekur svona dítúr sem sagt. Að hérna hér eru komið með sem sagt klasa eða gagnatag sem að inniheldur upplýsingar dagsetningu og það mun þægilegra að vinna með slíkt fyrirbæri þannig að hér time current date hér var ég búið til instance af þessum klasa og sem sagt eða þessu strökti og þetta það sama eins og ef ég hefði ekki verið með strökt og lýst yfir öllum þessum breytum bara hér og eins og þið sjáið skipta út sjö línum fyrir einni klárlega eitthvað sem að sem að hjálpa okkur við það að geta skilið kóðan betur að þið gefna þessi að nota þetta aftur og aftur já, nú ef að þetta eitthvað sem gerist bara á einu stað í forritinu þá það kannski ekki mikil sparnaður nei. En að þetta þó kannski sparnaður upp á svona lesanleikan það, hérna, það ég myndi allan að halda það fyrir forritara sem kemur á þessu sem sagt síðan meira þá einfaldra að sjá, ok, það þessi þetta gagnatag hérna date time sem sem sagt dagsetning og tími hérna frekarna þurfa að lesa sig í gegnum allar þessar sjö línur af forritkóða það önnur regla sem að hérna á við um forritun og það að forritara setja bara inn x marga bugga per 100 línur á kóða ég man ekki hversu tala en sem sagt, þannig að það að ná að stytta bara sem sagt að fækka þeim línum sem forritarinn skrifar það fækkar þá líka bakunum þannig að hérna það annað sem að getur gagnast manni en ok eins og ég ætla helst ekki að flækja málin með varandi klasa og þess að þetta átti að vera hvað var það gómsætt séplugrúsi uppbrifin en nú ég farin að tala aðeins of mikið um hérna sem sé þetta hérna sem inn í bláa ringnum 15 til 50 villur per 1000 línur. Já, akkurat. Það hérna, það hljómar ekkert ólíklega. Það þegar að vélmenni verða farin að skrifa kóðan. Já, en þá bara að það sé engir buggar í vélmennunum sko sem að við byggum til. Já. En sum sé, það hérna já, við erum búin að tala aðeins of mikið þetta sem inn í bláa hringnum eða ekkert of mikið en kannski hérna við skulum fókusera aðeins á núna á það sem að gerast hérna í rauðarhringnum og þar fyrir framan. Við getum sagt að ég sé kannski búin að tala aðeins sem breytur og það sem að gerast hér. Að því eins og segi, það skiptir máli að vita hvað breytur taka mikið pláss í minni. Og það skiptir máli til þess að þið geti búið til myndir eins og þessa hérna. Og þetta verður ennþá mikilvægara þegar þið farið að vinna með klasa síðan mér, sem sagt bara treysti mér með það.
Þess vegna þurfum við að vita hvað breytur taka mikið pláss í minni. Hvað þarf að koma inn? Svo. Hérna. Þannig að já, það skiptir bæði máli upp á þetta að þið getur teknað þessa mynd í kollinum á okkur. Þið eru nótabene ekkert að fara að tekna þessa mynd alltaf fyrir hvert einasta forrit sem þið gerir en þið þurfum að hafa þessa mynd svona í hausnum á okkur. Það eins og segir, það var eiginlega cirka það sem að skipti máli fyrir mig að þegar ég fattaði það, ég var ekki bara að horfa á einhverja stafi á blaði, heldur það var komin einhver mynd í hausnum á mér. Að þá sem sagt, var ég farin að skilja konseptið. Ok, það skiptir máli sem sagt, að vita hvað breytir og stórir upp á það að gera. Það skiptir líka máli upp á overflow. Það sem við vorum að tala núna, sem sagt, að við áttum okkur á því að þegar við erum að vinna með einhver gögn, erum við með nægilega stóra breytu fyrir gögnin. Og það kannski einmitt eins og þetta hér. Ok, hérna, þetta, semst, hér ég með gagnatak sem að vinna með hérna, dagsetningu og nú skulum við sleppa þessum hérna, strökt pælingum þannig að við séum ekki að flækja mál með því. Og við skulum bara segja að við séum að vinna með dagsetningu á þessu formi hérna. Og ég þarf reyndar skulum sleppa hérna, tímapartinum, þannig að við erum bara að vinna með dagsetninguna. Ég get gert þetta svona, þó að sé ég kannski ekki sérstaklega gáfulegt, að því að tjar, náttúrulega á, sem sagt, tæknilega séð bara að vinna með bókstafi, sem sé hérna A og B og það allt saman, en sem sagt við getum líka sagt, hérna, tjar, ég er jafnt og, hérna, já, árið 12 til dæmis, og þetta mun virka, Það var ekki mjög gáfulegt, því það getur náttúrulega bara haldið yfir utan 256 ár. Ekki satt. Næsti möguleiki var að gera þetta svona. Aðeins gára, hvenær lendum við vandræðum þarna? Já, þetta er hérna signed tala. Nóttu benni, hvað signed short? Plus mínus 32.767. Já, 65.535 sem sagt unsigned frá 0 upp í 65.000 en plus mínus 32.000. Þannig að sem sagt, ef við erum hérna þá erum við að lendi vandræðum eftir 32.000 ár af því þetta short. En ef ég myndi gera þetta svona, unsigned short, að þá lendi við vandræðum eftir helmingi lengri tíma eða 65.000 ár. Það er kannski allt í lagi. Þú veist, ef þetta forrit sem að við vitum að verður ekki í hérna vinnslu á þeim tíma, en það reyndar það sama og mennirnir sögðu sem að voru að skrifa forritin sem eruð síðan vandamál hérna út af 2000 hérna árinu. Þú veist þannig að við erum að skrifa forritnuna og við höldum að þau verði ekki í notkun eftir 60.000 ár, en minna, hvað veit maður? Það er smá munur á 30 árum og 65.000. Það er vissulega rétt, já. Smá munur. Og það svona, hérna, ég myndi vera ekki alveg jafn fúll út í þann sem að gerir þessa hérna, álutun eins og þá sem að voru að forræta hæða 1970 og þarum bil. En sem sagt, þannig að við þurfum að alltaf að átta okkur á því. Sem sagt, fyrir þá sem sagt, breytu sem við erum að vinna með, hvað rétt að gagnatægið og þar með þurfum að vita hvað hann stór. Þannig að það er svona eitt af lykilatriðunum sem að ég mér finnst svolítið mikilvægt að fólk sé að hérna negla niður og það frekar snemma, átta sig á þessum hlutum. Eitt af því sem þið eru að læra hérna, sem sagt frekar framalega, það eru hlutir eins og if-setningar, for-likjur, while-likjur, switch, þessáttar, ekki sagt. Eitthvað sem að eitthvað finnst erfitt að skilja varðandi það. Einhverja spurningar sem einhver langar að hérna, koma með. Ekkert svona sérstakt, það engin sem þorir kannski. Þetta hérna, svona hostile environment hérna. Að ráðist á mann ef maður kemur með einhverja aðsnalega spurningu. Nei, hérna. Já, stjóttu. Mm-hmm. Mikið sum
Já, þú ert að tala sem sagt að okay, þú ert að búa til forrit og forritið þarf að vera mjög lítið. Það getur vissulega komið upp og þá þurfum við að spara eins og hægt Já. Þannig að það alveg rétt að það ekki endilega þannig að maður þurfi alltaf að velja stærstu mögulegu gagnatögin. Maður þarf að þess að hugsaði mitt. Þetta forrit sem maður ætlar að keyra á úrinu mínu, sem kannski með hérna, þú veist, 8K í minni eða eitthvað líka, eða þetta að keyra á þú veist, venjulegum laptops eða sem bara eins mikið minni um að þarf leika við. Velkomin Hjalti, þú mátt alveg... Nei, hann kann þetta alltaf Hérna, það alveg horrétt og hérna, mér minnist þetta þegar ég kom í heimsókn einu sinni, það ekkert mjög langt síðan meira að segja, eða ok, það kannski 10 ár síðan, að hérna, þá voru menn að skrifa sem hugbúna fyrir posa. Ég verð að viðkjanna, ég veit ekki hvað posar eru með mikið minni í dag, en á þeim tíma þá var þannig að þá þurftu menna að þeir máttu ekki búa til of margar breytur inn í hverju falli. Vegna þess að staflinn sem maður höfðu, hann var ekki nema svo stór. Þú veist þannig að, það var þessi mynd hérna, þannig að þessi stafli hér, að ef menn voru að kalla í ofmörg föll og sérkvært fall var að lýsa yfir ofmörgum breytum, að þá endaði því að sem sagt, menn voru komnir, sem sagt, menn ráku sig í toppin og forriti krassaði. Þannig að þá, hérna, að þeir sem voru að gera það, þeir þurftu að vera með glóbal breytur og þurftu að endurnýta þær sem sagt, þannig að föllin voru nota glóbal breytur eins og hérna lokal breytur og ég ætla rétt að vona að þið þurfið aldrei að hugsa þetta en sem sagt, það ekki lengra síðan þetta einhver kannski rúmlega 10 ár að menn þurftu virkilega að hugsa það þegar þeir voru að skrifa þarna fyrir posa en meina, í dag eru náttúrulega flest tæki komið með sem sagt, bara það að setja svona hérna micro sim kort og þá erum að koma með minni fyrir hérna upp á gigabæti þannig að ég efast að það sé mikið issu í dag Enga segir það alveg sens að þetta geti komið upp einhverjum. Þannig að, jú, það þarf að svolítið að hafa það í huga. Hvenar, sem sagt, hérna, hvort að það sé eitthvað svona stærðar takmörk í gangi sem að segja við þurfum að hérna spara það minnisvæði sem við erum að nota. En það þarf þó að hafa í huga hérna tilvitnum sem hérna höfð eftir Donald Knuth því held að sé hann allavega sem sem sagt Premature optimization is the root of all evil. Eða sem ótímabæri bestun er handbendi djöfulsins, svona í lauslegri þýðingu. Og það segir einfaldlega að ef maður að skrifa forrit og ef maður að reyna að hérna, hvað að segja, að draga einhverjar ályktanir það hvaða staði þurfa að laga í forritinu, annarkvort upp á hraða eða minnsnotkun, án þess að hafa gögn til að bakka upp þessa skoðu sína. Að þá oft hægt við því að maður lendi því að fara að reyna að besta einhver forrit sem sagt, þannig að það hafi lítil sem engin áhrif á endalega niðurstöðu. Þeir eru til dæmis vantilega eitthvað farin að læra hérna bit shifting hérna hjá þeim í tölvögun. Allt bit shifting og maska og þess að það. Já, þannig að þá vitið þið vantilega að hérna ef að ég segi til dæmis int k jafnt og jóð sinnum tveir þið vitið að það að besta þetta ekki já, shifta sem sagt, til vinstri um eitt bita og eins eða maður að deila með tveimur og þá að shifta til hægri um hérna eitt bita sem leiðis Og sem sagt, já, ef það markvaldað með tölu sem sem sagt, markvaldið á tveimur, þá var þetta sýfta svo marga bita til þess. og þetta svona klassist eitthvað það sem að svona, hérna, þeir sem að eru búin að læra svona að segja, hey, þetta ógeðslega sniðugt, ég ætla að nota þetta eins og ég get. Og segið hér, ok, hér auðvitað hægt að besta þetta forrit rosalega með því að segja, hérna, jóð sýfta til vinstri 2. Er ekki svona? Eða bara einn hérna, já. Já, já, siftum eitt, fyrir ekki við, já, nákvæmlega, já, akkurat. Svona. Og verða að heila ánæðið með sjálfan sig, af því að við erum búin að besta þetta forrit. En hvað erum búin að gera? Við erum búin að gera forritið erfiðara í yfirlestinni. Þannig að sá sem að kemur að þessu hérna, hann þarf að átta sig á því, heyrðu, já, það raunverða margvalda með tveimur. Og mun þetta skipta einhverju máli upp á kjenslutímann?
Kannski, kannski forritið núna að þetta kannski eitthvað forrit sem að lesa gegnum einhver gögn og hérna vinnur eitthvað úr þeim og skrifur út einhver niðurstöðu og kannski í staðan fyrir að það taki 0,5 sekúndur og það tekur kannski 0,47. Og þú veist, what's the point? Já, ég að segja datalab og allt sem þið lærið þar gjörsamlega Nei, nei, það hérna það sem ég að segja Vitið hvar á optimisana? Sem sagt, þið skulið mæla hvað það sem raunverulega skiptir máli og stundum getur verið að svona hlutir getur skipt öllu máli og getur verið krúsjál til þess að sem sagt, bæta kjörslutíma forriðsins en stundum getur verið að skipta engum máli Allafana látið þið alltaf lesanleikan vera númer eitt forritið verður að vera lesanlegt það verður að vera ljós hvað að gerast hugsanlega segjum við ok, það þarf að besta það og kannski eitt af því sem við þurfum að gera sem þetta að gera það svona en þá það sé ekki að kommentir að hvað að gerast það ekki eins gott eins og að geta skrifa forriti bara þannig að maður geti lesið í gegn og sé hvað að gerast en þetta þó betra þú veist, ok, þannig eruð búin að besta eitthvað og sem sagt hérna, vonandi að þetta sé eitthvað sem hafi raunverulega áhrif sérstaklega ef þetta til þess að gerast inn einhver lykju svona sem dæmi að hérna, það eru meiri líkur á að þá skiptir svona lagað máli en að kommentir það þannig að lesa leikinn sé alltaf númer eitt Þetta mun auðvitað valda rugli ef að stærsti bitinn er einn en það, að, það myndi gerast alveg sama ef við myndum segja svo tala sinnum tveir þannig að við þurfum alltaf að hafa í huga overflow vandamál alveg sama hvað að fyrir við notum hvort það bit shift einn eða sinnum tveir en það reyndar líka annað sem við þurfum að hafa í huga í þessu hér að ef við gerum þetta svona Það getur vel verið því að segja bara ég get nota bitshift Þýðandinn getur hversuðlega bitshifta fyrir okkur hann segir margvaldum tveir, nota bitshift í staðinn þannig að það er líka annað sem við þurfum að gera, það er einfaldlega bara að hérna, sem sagt að gera tilraun hvað mun þýðandi gera og það sem að þið hérna, þurfum þá að gera notabene er sem sagt að ef þið eru að nota Visual Studio notabene hérna, og líklegast ef þið eru að nota CodeBlocks leiðis Passaði sig að þýða í release ekki það koncept líka debug og release í gangi í CodeBlocks Já Það sem sagt og já, ég held að sé öllum þýðendum Það þannig að hérna, við erum með sem sagt, stillingar fyrir project sem að segja hvernig á að þýða kóðan og það skiptir máli hvort að við erum að skoða þá debug eða release stillingarnar Debug þá er sem sagt projecti sett upp þannig og þá erum við að segja þýðandanum að þýða forritið þannig að það sé eins einfalt og mögulegt að debugga forritið og að sem sagt, hérna vill leita það á þess að þar en í release þá aftur á móti hvað þetta hérna code generation held ég að sé eða bara language optimization, akkurat, já, akkurat og hér sjáum við það að í release þá optimization maximize speed og þannig að þá þýðandinn sem sagt stilltur þannig að við erum að segja við hann gerðu þetta eins ógeðslega hratt og mögulega getur og þá mun þýðandinn fara að setja í gang alls konar svona hluti hann skoðar eru þeirra margvalda með tveimur og ef svo bit shift og alls konar fleira hluti sem hann getur gert og hann ofta tíðum miklu sniður heldur við bara því miður að segja það en bara sorry hérna, við höldum stundum að við séum að læðislega sniðug en bara þýðandinn betri Það ofta tíðan þannig. Allafan að það sem við þurfum að gera bara að mæla. Það mikilvægast. Að hérna, í fyrsta lagi, leifa þýðandunum að sjáum þær optimiseringar sem hann kann því að þær eru ótrúlega margir. Það er rosalega vinna sem fer í það hjá þeim sem eru að smíða þýðendur að optimisera hérna, kóða sjálfur. Hins vegar þýðir þetta ekki það að ég sé að segja ykkur að það að kasta öllu semst, út gluggan sem að hérna, þið hefur lært optimiseringar og að þið getur bara að skrifa kóða sem að er að nota ógeðslega mikið minni og tekur á aðeinslega langa tíma og svo að ég bara einhver þýðandi að sjáum að redda því. Það svona eins og hérna, þegar menn fara í hljóðver og alltaf taka upp lag og þeir spila illa og svo segja bara að við reddum þessi mixinu.
þú veist ég hérna veit hvort að margir hafa lent í því en það ekki gott. Hilmar Hlær hann kann þetta. Hérna sem sagt þið þurfið alltaf líka hugsa það að sem sagt að vera ekki viljandi að eyða minni á óþörfu og ekki viljandi að láta forrið keyra hægar en það getur mögulega gert. En sem sagt fyrir mér þá þetta það eru nokkur atriði sem skipta máli það náttúrulega að forritið gerir það sem það á að gera það að það sé réttleiki að það hérna forritið virkir rétt númer 2 lesanleiki þannig að forritari sem kemur að forritinu eftir á hann geti sett sig inn í kóðan eins fljótt og mögulegt og viti strax hvernig þetta virkar og númer 3 síðan hversu hratt forritið gerir þetta finnst mér vera svona eða þetta alltaf svo forgangsröðin sem ég nota í hérna þegar ég að forrita. Að passa það að láta ekki hérna réttleikan líða fyrir lesanleikan og láta ekki lesanleikan líða fyrir hraðan sem sagt. Nú ég búin að fara svo mikið út um víðan völl að ég búin að missa alveg þráðinn hérna. En já það náttúrulega þessi umræða hérna bestanir. Vill einhver bæta við það eitthvað eða spyrja eitthvað? Herði, ok, við skulum segja það gott í bíli. Hérna, við vorum að tala semst hérna, nei, ekki þessi ég mynd hérna, heldur hér. Vorum að þessum, í þessum bláa hring hérna sem við erum að tala breytur og yfirsetningar og vælíkjur og svoleiðis. Það raunin bara eitt atriði varðandi uppsetningar sem að mér langar að tala Og það sem sagt þetta að hérna eða skulum gera þetta svona Þetta með slaufisvið og eftir uppsetningu Þið vitið það vantarlega að það semst hægt að sleppa þeim svona. Ég skal gera inklúk hérna þannig að þetta sé nú. Svona, þannig að fáum ekki þýðingarvillana hérna og reyndar using namespace. Svona. Já, þið vitið semst að þetta í lagi. Er CodeBlocks ekki leið við þetta? Já, sko ég myndi ekki leifa þetta, en hérna, já það hugsalega eitthvað hérna stillingarattriði eftir þýðendum hvort þetta má eða ekki. Staðallinn segir þetta megi, sem sagt eða ein lína sem að kemur á eftir if eða væl eða for, að þá má sleppa slaufisvíunum. Og ég myndi persónulega segja ekki gera það. Þar að segja, hafið alltaf slaufisvíuna með. Og ástæðan fyrir því ekki sú að þessi kóði hér sé svo slæmur, heldur þessi hérna. Hvað gerist þegar þessi kóði keyrir? Þessi lína hér verður alltaf keyrð alveg sama hvað gerist hérna í uppsetningunni en inndrátturinn á kóðunum hann segir annað ég ætla nú lent í því einu sinni að hérna fara í forritunarpróf á mínu ferli og þá hafði sko kennarinn sett upp forritskóðan svona að hérna inndrátturinn var allur rugli og það var ekki hægt að sjá út hvernig flæði var út frá inndrættinum en það eitthvað sem að maður ætti samt að geta séð og sem sagt, það sem að þessi inndráttur hér segir hann segir þessar tvær setningar eiga lókið saman af því þær eru dregnar inn eins og annarkvort verða þær báðar keyrðar eða hvorug en það ekki þannig af því að hér sem sagt það bara þessi eina lína hér sem að tilheyrir yfirsetningunni hinn áriðin að koma fyrir neðan þannig að þetta sem sagt, það sama og svona
Og nú þetta allt í lagi. Núna sjáum við betur hvað í gangi. En það mjög einfalt að gera svona mistök að skrifa kóðan svona. En sem sagt, ef við setjum slaufisuga, þá þetta ekkert spurning. Núna það alveg ljóst að þetta á logist saman. Þessar tvær setningar, þær eru inn í blokk sem slaufisuga blokk. Og hérna annarkort vera báðar kyrðar eða hvorug. Þannig að sem sagt, mitt ráð til ykkar þess vegna að hafa alltaf slaufisuga á eftir uppsetningum og lykkjum jafnvel þó svo að sé bara ein lína. Þetta kannski ekki í takt við það sem að einhverjir aðrir hafa sagt og þetta náttúrulega bara mín skoðun og kannski hafa aðrir aðra skoðun. Sumir segja kannski, já, við skulum gera þetta svona. Eitthvað hér? Sko, ég myndi persónulega segja að hérna ekki spara línunar. Það ekki þannig að það sé eitthvað svona fastegna verð í gangi á hérna forritskóðalínum. Þið þurfum ekki að borga neinum fyrir það að hafa fleiri línur heldur en færri. Það ekki þar með sagt að maður ætti að eyða línunum eitthvað sérstaklega. Þú veist þannig að til dæmis finnst mér svona lag að vera ljótt þegar að koma óþarlega margar línur á milli. Mér finnst alveg nóg að hafa bara sérst, eina línu til þess að aðskilja þú veist, einhverja blokkir sem eru einhverja logískar. Og þannig að til dæmis að við sjáum eins og þennan kóða hér sem að við erum bara með á skjánum að hér seti ég sagt, þessa blokk hér sem að lýsa yfir breytum hér einhver aðgerð framkvæmt og þá logist að aðskilja hana frá fyrstu blokkinni vegna þess að það sagt, einhver aðgerð þarna svo kemur uppsetning og hún ekki beint tengd þessari breytu hérna ja, og þó það verið að spyrja hérna K sem var verið að breyta hér þannig að þá geti kannski verið logist að sleppa þessari línu hér til þess að segja ok, þetta eitthvað sem á saman Þannig að það sem ég myndi vilja leggja áherslu á, það að fólk noti white space línur sem sagt, á svona gáfaðan hátt eða hérna, logískan máta. Og þetta að hafa alltaf slaufisuga, jafnvel þó svo að komi bara ein lína á eftir uppsetningu og lykkju og þess að þar. Ég að make a sense? Hefði það hérna, eitthvað sem ég vil spyrja varandi þetta? Það varstu bara að tegja orður? Nei, ég var bara að tegja. Hvað sérðu? Fórt að ég sé með góð ráð varandi föll eða eitthvað? Já, ok. Við skulum fara að huga því. Hérna, þá vorum við komin hvað? Var ekki cirka hér? Er ekki eitthvað? Hérna, já, það að búti föll. Ég var ekki búin að hugsa það neitt sérstaklega, en það eru samt vissulega nokkur atriði sem að koma upp í hugann. Í fyrsta lagi skrifiði frekar fleiri föllöldin að færri. Ef þið sjáu kóða sem að kemur fyrir oftar en einu sinni og sá sami eða nokkurn veginn sá sami, takið þann kóða út og setið í fall. Það það sem að ég myndi reyna að gera sagt, eins og hægt og þetta kannski eitthvað sem að ætti að vera að kenna sérstaklega í áfanga sem að myndi fjalla refactoring, ég veit hvort það hefði heyrt það orð. Refactoring gengur eiginlega út á það að taka forritskóða sem virkar og breyta honum þannig að hann haldi áfram að virka en að hann sé fallegri og viðhaldanlegri, auðveldara viðhaldanum. Og eitt af því er þetta, að taka forritskóða sem er tvítekin og færa yfir í sérfall. Og hvað á að segja? Hérna ja það náttúrulega maður þyrfti bara að vera með sem sagt forrit sem með sameiginlega og hérna sem með sem sagt kóða sem tvítekin hérna ég lenti í síðasta spilið að ég hefði vilja hafa eitt fall kóða sem nákvæmlega eins og ok já nákvæmlega eins kóði, já annars vegar fyrir Og efstíð, Já. En ég gat ekki sett í eitt fall vegna þess að báðið þessi klasa er hafa ekki ókvæmt. Já. En móðum þessi nefnir það ekki, allavega ekki, Já. Ég gat ekki, náttúrulega, að
Akkurat, já. Nei. Já, ég skilji. Og sko, það sem að þú hérna gætir gert þess að leysa þetta, þó sér kannski ekki búin að læra það, það eru templates. Það er held ég það eina sem að myndi hefði virkað í þessu tilfelli. Já, það svona hérna spurning hvort það hefði virkað því að hérna en ok, allána við vitum að template hefði virkað sem sagt, já. En sagt, það eitthvað sem þið lærið síðar og hérna ég veit ekki einu sinni hvar á þessara mynd það en hérna hvort það kemur á eftirklösum, það mjög líklegt eftirklösunum, já template vissulega góð leið til þess að vinna að endurnýtingu en sem sagt, það sem að fyrst að átta sig á það að færa sameiginlegan kóða í hérna í föll og já já, það annað sem að Hilmar benda á að sem sagt láta sérhvert fall ekki gera of mikið sem sagt, ekki láta sérhvert fall hafa of hérna marga ábyrðar hluti þannig að sem að kannski hérna, kemur stundum í ljós þegar maður lætur nöfn á föllum vera lýsandi og að reyna að segja býta okkur hvað fallið að gera og það þá komið and inn í nafnið á fallinu þá bara býtum við ok, það að gera of mikið það getur vel verið þannig að hérna ef maður sér svona lagað fyrsta lagi þá nafnið orðið óþarlega langt en samt ég myndi hérna frekar hvetja fólk til þess að semst, hafa nöfn á föllum lesanleg þó það þýða að nöfnin verði aðeins lengri það reyndar eitt sem ég vil hérna hamra á og það semst að passið að nota ekki svona nöfn þó það sé kannski freistandi að hérna búa til nöfn á eða að gefa bæði föllum og sérstaklega breytum einhver svona nöfn en eins og þið kannski hérna áttið ykkur á þá lesanleikin algjörlega komin út úr hérna út gluggan með þessu þannig að sem sagt gefið nöfnum og föllum lesanleik nöfn og þetta sem að Hilmar bendir á látið sér hvert fall bara gera eitthvað eitt atriði Hugsanlega erum við með eitthvað hérna eitthvað koncept sem þarf að gerast og hérna það eru kannski nokkri hluti sem þarf að gera. Þannig að sem sagt segjum að við séum með fall sem að þarf að gera þetta tvennt sem að hversu hérna bjarulegt sem þetta hérna kann að hljóma. Það myndum við þá allavega lýsa þá yfir sko tveimur föllum. Bara skila koffi hérna það svona fyrir til í hvernig þetta virkar og hérna og kalla svo á þau hér svona og svo hérna þá sem sagt þetta þá allavega orðið aðeins skárra þú veist þannig að ef að við virkilega þurfum að láta þetta tvennt gerast í hérna sagt, saman að reyna þá aðskilja það svona þannig að við séum þá allavega komið með hérna þessi tvöföll hér þannig að þau geti staðið einu sér þetta líka vandamál sem að maður verður oft var við að fólk að hérna að flækja málin eða að láta of margt gerast á einum stað Og það einmitt kemur líka oft í veg fyrir endurnýtingu. Maður búin að hérna, skrifa forritkóða sem að gera mjög margt og svo sér maður býti ok, það er einhver smá bútur sem að ég getur reynda að nota annars þær í forritinu og en að því það ómikið mál að fara eitthvað að refaktora þá ætlir bara að kópera og pista sem sagt, þennan litla forritbút yfir og þá er maður líka strax búin að sem sagt, flækja málið að, hérna, að sem sagt, það eru þið ennþá erfiðara að refaktora forritið.
það svolítið misjönt hvernig nafnavenjur eru. Það sem að ég að nota hér fyrir nöfn á föllum og klössum, það þetta sem heitir Pascal keysing. En hins vegar ef að ég væri með föllin svona, þá það hérna Camel keysing. Og þetta reyndar eitthvað sem að sko, Java nánast algjörlega að nota, Camel keysing. Pascal keysing hérna meira C-sharp dæmi og hérna svo reyndar líka sem þetta nota ekki uppercase stafi, heldur að nota underscore milli og það notað bæði í standard library-inu í C++ og ekki Python líka svolítið mikið þannig, held ég. Þetta önnur leið. Þetta líka bara eitthvað sem að fólk þarf að venja sig á sem sagt búa sér til sínar eigin venjur, halda sig við eitthvað eitt og að geta skipt á milli. Þannig að ef þú ferð að vinna á einhverju vinnustað og það sagt, já, hér notum við Pascal keysing og þá bara, ok, þá nota ég Pascal keysing. Það hérna með þetta eins og svo margt annað að það alveg óþarfi að pikka upp einhverja svona hérna ósiði úr trúarbrögðum og setja það inn í forritin. Hérna, það skiptir mestu máli að sem sagt að sérhver kóðabasi sé consistent hvað þetta var þar, að við séum að hérna halda okkur við sama stílin, ekki að blanda sama stílin. Þannig að til dæmis eins og við sjáum hér, það sem við erum með sem sagt, þetta falli í Pascal keysing, þetta í Camel keysing og þetta með underscore, en ekki uppercase stafi, hérna, þetta náttúrulega bara viðbjóður og bara á ekki sjást. Ég veit ekki hvort það eitthvað fleira sem að þarf að hérna, hafa í huga, ekki nema bara þetta, að sem sagt, þegar þið eru svo með föll sem að taka inn færibreytur og þið sjáuð að færibreytur listin orðin svolítið langur, hvað á að gera þá? Já, þá koma til sögunar klasarnir sem að ég var að tala hérna áðan og þannig að þið læri kannski betur það þegar þið farið að læra klasa, að sem sagt, passað bara að færibreytur listin verði ekki of langur. Leið og hann verður langur þá orðin hætta á að fara að ruglast og hérna og það sem lesanleikin hann minnkar fyrir vikið. Ég að spá í, við náttúrulega, nú erum búin að halda ykkur hérna í klukktum og korter. Spurningum að fara að segja þetta gott í svona fljótlega, en eitthvað spurningar sem þið hafið varandi farið í hérna Já, sem sagt, reference, hérna, pælingar. Já. Ok, þið vitið það, sem sagt, að hérna, skulum kommentir þetta hérna út, allsaman. Sjá. Það er önnur leið, eða sem sagt, það er önnur ástæði fyrir því af hverju það getur verið gott að hafa þessa mynd í kollinum á sér, það sem að við teiknum upp breytunar. Við getum þess að líka sagt svona getum þess að líka búið til tilvísun sem að bendir innan gæsalappa á breytu og sko það sem ég hef alltaf sagt við fólk sem er að átta sig á mununum á tilvísunum og pointerum er að það er engin munur á þessu í praxis þetta ofan sem sagt ofan í hérna forritinu sjálfu. Það að segja þegar að ég skulum teikna fá þessa mynd hérna í lag. Bítum við. Kommentarum þetta hérna út. Það bara laga hérna forritskoðunast til þannig að myndin sé í samræmi við það. Við erum með sem við í CH, jóð, pointer og point breytu. Ok, það hérna. Og svo bæti ég við reference. Hvernig ætla ég teikna þetta upp, reference? Ég teikna það alveg eins og pointer. Það að segja, ég teikna kassa sem að er sem sagt á 4 bæti af því að pointer er 32 bita, af því gefna við sem er keira á 32 bita stýrkerfi og reference er það líka. Nei, það ekki gera svona. Svona. Þannig að sem sagt, hér ég búin að hérna, bæta við reference
ég tekna það alveg eins og pointer og þar með alveg eins og integer af því að þetta jafn stórar sem sagt. En hvert innihaldið? Innihaldið raun alveg eins og pointer, þar að segja það bendir eitthvað. Munurinn fyrst og fremst syntaxlegur. Þannig að var þetta ekki líka í, skulum segja þetta sé það eftir jóð til dæmis. Svona. Þannig að segjum bara hérna, við erum búin að búa til tilvísun sem að bendir á jóð eða sem sagt hérna tilvísun á jóð og við skulum gefa þessu nafn hérna líka. Svona og tekna síðan öruna svona aftur, ég vona þetta út hérna vona þetta skiljist svona leitur þetta út í minni þar að segja að tilvísun virkar alveg eins og pointer hvað það var þar en munurinn fyrst og fremst syntaxlegur ólíkt pointerum þá geta tilvísanir ekki bent á 0 Það að segja, hér gat ég gert svona eða null og það allt í lagi. Vegna þess að pointer að geta semst bent á ekki neitt. En ég get ekki gert það hérna. Þarna kemur þýðingavilla og það skiptir ekki hvort ég nota null eða null. Að þarna segir þýðandi nei, þú getur ekki gert svona. Jafnvel þó svo að tilvísun sé á baku tjöldin nákvæmlega eins og pointer. Það það ekkert annað í gangi. Munurinn fyrst og fremst syntaxlegur. Það að segja, í staðan fyrir að nota stjörnu þegar við lýsum yfir referens, að það notum við sem ómerkið, og þegar við segjum jafnt og einhver breyta, eins og hérna, sem endur jóð, þá ég hér að segja, að ég nota ekki ómerki hérna fyrir framan eins og ég nota fyrir pointer. Þannig að þetta raun þessir staðir sem við þurfum að hérna, hafa í huga. En sem sagt, mér finnst eiginlega mikilvægast að muna þetta að tilvísanir eru alveg eins og pointerar, þær benda á einhver aðra breytu og við þurfum að vita á hvaða breytu hún bendir. Og tilvísanir voru kannski búna til vegna þess að hérna, pointerar eru sem sagt, sé hérna, arfleið, þeir koma á sé og þeir hafa ýmis vandamál í kringu sig því að pointerar geta verið invalid En tilvísanir eru settar upp þannig að það geti aldrei verið invalid. Það þetta lýi, það geti alveg orðið það, en sem sagt, það eru hugsaðar þannig. Þannig að sagt, munurinn hérna syntaxlegur. Bara hvernig lýsum við yfir tilvísun versus hvernig lýsum við pointer og hvernig frumstillum við tilvísun versus hvernig við frumstillum pointer. Og sem sagt, þá er munurinn hvort að við notum ómerkið eða stjörnuna, sem sagt, þegar við erum að lýsa yfir hér, og hins vegar hvort að við notum ómerkið eða sleppum við þegar við frumstillum. En að öðru leiti þá þetta bara saman hluturinn. Þetta pointer. En það endar svo sem eins og við vitið, svo getum við verið með alls konar æfingar eins og með pointera. Við getum sagt hérna pointer og int hérna plus 4 til dæmis. Við getum lagt tölur við pointera. Ég mæli ekki endilega með því að þið farið að hérna iðka það eitthvað sérstaklega því að það verður mjög svona ólesanlegur kóði. Og hérna svona, mín reynslega svo að þetta sé óþarfi með öllu það er alveg hægt að skrifa heilu kerfin á þess að nokkuð tíman að þurfa að leggja eitthvað við einhvern pointer þannig ég mæla ekki með já, eða sko það sem að gerist hér að ef ég maður rétt að þú ert ekki siftað 4 bæti heldur 4 integertölur af því að þetta pointer á int og int 4 bæti Það eiginlega eins og að segja plus 16 bæti. En aftur, ég vil helst ekki vita það, því ég vil ekki nota þetta fyrirbæri eins og ég. Þetta er ólesanlegt, hérna, það erfitt að skilja þetta og ég vil ekki hérna, læra of mikið það hvernig á að leggja tölur við pointera. Af því að það bara flækir málin lesanlega séð. Þannig að sem sagt, já, mér finnst það almennt vera hérna óþarfi og eina svona hérna einu hérna praktísku dæmi sem ég hef séð var þetta það hvenar
í lagi að leggja eitthvað við pointer það ef við erum með sem pointer á fylki og það já, það það síðasta atriði sem ég langar að tala hérna áður við hættum ég sé að nú komin hérna óróleiki í mannskapinn það þetta með fylki svona hérna fyrst að við erum að tala pointer át og tilvísanir og þessartar þið vitið það að hérna svona þessu listi yfir í C++ og ég get gert það svona eða ég get reynda líka sleppt í svona ef maður rétt hvað svona og svo getum við sem sagt við með pointer sem bendir á fylkið það að tekna fylki það eins og að tekna upp jafnmargar breytur í röð eins og stökin mörgu fylkinu þannig að þegar ég tekna þessa breytu upp á myndinni góðu hérna, að þá myndi ég einfalla tekna í þessu vildi bara eins og fimm indikatölur saman til við hlið eða hvor fyrir neðan aðra gallin við pointera náttúrulega fyrir utan hvað þeir eru skiljanlegir að maður sér aldrei á pointer hvort að hann að benda á bara eitt stak eða hvort hann að benda á fylki þannig að hér ég að segja PRI jafnt og R en ég get líka sagt þetta PRI jafnt og svona þetta finnst mér að vera galli bara á forritunarmálinu og þess vegna kýs ég að sem sagt nota þetta bara helst ekki ég helst ekki að vinna með pointera þannig að þeir sé að benda mikið á fylki og svo að benda á hérna stakar tölur og helst bara vill maður náttúrulega losna við það að vera að vinna mikið með fylki út af þessu en hérna og þeir náttúrulega sem sagt, þegar þið fara að læra klasa og svo fara að læra vektor að þá sjáu þið miklu betri leið til að vinna með fylki að það kemur síðar en sem sagt, þetta finnst mér vera einn af svona göllunum við hérna við pointera og fylki að þetta svona interchangeable og hérna minnst þetta vera svona svolítið í jarðsprengjusvæði ringur sem segir já við skulum tekna þetta upp bara hérna það ágætt að gera það Já, svona Þetta er orðið svolítið hérna svakalegt sko sem sagt, ok Þetta hér vorum við allt saman búin að teikna upp Þetta á myndinni Svo lýsum við fylki sem með 5 indikatölum og það sem sagt hérna þá verði ég basically að teikna hvar cirka eru komin 5 segjum það sig hérna Þetta við 2 ok þetta hérna illa teknað þetta fylkið, allána þið vitið það svo býti pointer og segi hann jafnt og array þar að segja hann bendir á fyrsta stakið í arrayinu þannig að þá býti pointer hann kemur hérna sjá það nú stablin að vera búin hérna hemmir ég fyrir það bil að fá hérna stakk overflow exception og hann bendir á fyrsta stakið í fylkinu hérna. En svo næsta lína þá segjum við PRI jafnt og E Segir. Og hvað gerist þá? Við erum bara að reassigna við erum bara að láta pointerin benda annað viltu spyrja? Hvað er array? Já, voruð það ekki búin að læra array í Nei, ekki búin að beita því okay. Sko, array raun bara í staðin fyrir að þurfa að lýsa yfir eins og hérna ég ætla að vinna með margar tölur og í staðin fyrir að þurfa að lýsa þeim yfir hverju einn og einustu þú veist, int a jafnt og 5, int b jafnt og 4 c jafnt og 9 og svo framvegis að þá lýsi yfir fylki þetta eru bara nokkrar breytur sem allar af sama tagi sem liggja samhliða í minni þannig að leið og fyrsta búin það tekur næsta við Það fylki. Og matrixa, já.
einvíð matrixa. Já. Já, og svo hægt að búa til margvíð fylki, við skulum ekki fara þangað núna. Nei. En sem sagt, það sem að gerist í þessari síðustu línu hér einfaldlega að við erum að segja PRI, sem þessi síðasta breyta hérna, í staðin fyrir hún bendi á fylkið að þá bendir hún á hvað sagði ég? Í? Hingað. Þannig að hún bendir líka á í, alveg eins og við þyrftum þarna að þurrka út sem þessa, hérna, þessa ör hér. Svona. Þannig að það það sem að gerist með þessari línu hérna. Já, við erum eiginlega að falla á tíma. Að tala hérna templates. Eitthvað sérstætt sem að ég ætti að tala fyrir Já, já sko, sem að því að það koma þetta spurningum, ok, sem að... Já, ég skal taka það mitt fyrir. Þannig að ég ætla að enda á bara hérna þrjár mínútur template. Ok, við erum með hérna tvö föll. Stuff. Eitt. Það eru einstaklega lesanleg föll hérna. Void do stuff 2. Nú ég bara að hérna skálda eitthvað. Hérna le.smu eitthvað. Og hvað á að segja hérna hvað var að gera því sem kóði hjá þér? Mastu. Já. Já, okay. Ég skil. Já, okay. Yes. Okay. Svona. Þú veist, og svo eitthvað meira hérna sem að gerast. Hérna segjum bara svona, þannig að þetta sé nú eitthvað einfalt. Og það sem að þyrfti þá að gerast að það þyrfti að segja template hérna eða samt eða hvað að segja hérna Nei, þetta ekki interface og sko þá getur gert þetta svona Og hérna veit þýðandinn er ekkert það semst á hvaða tagi þetta Það að segja hvað tí yfir höfuð Svo hérna þá getum við semst að þá refaktorað inn í þessum föllum hérna. Þannig að þá getum við sagt hérna semst að kallar í þetta refaktoraða fall með template færibreytu og það segir við þýðandan nú skaltu genera þetta kóða út úr þessu falli sem notar o-stream í staðin fyrir t stóra t og svo gerur það sama hérna uppi nefnum bara fyrir hérna e-stream svona hefði þetta virkað En eins og segja, því það vantar ekki búið að kenna ykkur hérna templates þannig að þá er ekki von að slítið að hafa dottinn eða þetta. Nei. En templates náttúrulega, sem sagt, þau eru að mörgulegti mjög sniðu til þess að endurnýta kóða. Það svona þarf að fara aðeins svolítið varlega að þeim að því að eins og segja þarna mun þýðandinn, hann mun generata þetta fall tvisvar. Þannig að við erum bara að tala sko endurnýtingu á source kóða en ekki binary kóða. Það verða búinir til tveir mismunandi
klunkar af binary kóða. Annar þar sem hafi verið notað í streaminu þessu falli hér og hinn sem er notað óstreaminu. Og það svona kannski það sem að maður hefur helst á móti hérna þessu. Viltu spyrja? Já. Nei, sko þýðandinn hann veitur hann ekkert hér þetta fall hérna, þú veist hann að sko hér ef ég segi bara t.ble þú veist og hvorki í streymni og streym eru með hérna fall sem heitir ble það mun þýðandinn ekki geta þýtt þetta fall eða sagt til maður sem vill að þarna nema það sé einhvern tímann kallað í fallið þannig að ef að kóðin minn hvergi með tilvísun eða sem hvergi með kall í þetta fall hérna þá þetta bara eins og hvert annað komment reynlega. Þannig að þýðendin hann mun bara segja bara, já, temlu því allir enginn kall í það mér bara alveg sama, hann býr ekki til neitt objekt kóða út úr þessu sko. Þannig að það ekki fyrir en að hann sér að sko, hér kall í fall og hann segir, ok, þannig óstrým nú ætla ég að prófa að reyna að kompæla útgáfa á þessu falli sem tekur inn óstrým og hann gerir það og svo sér hann byrja, já, óstrým.ble það ekki til, nei, og þá kemur þýðingarvilla og svo þýðingarvilla oft ansi kryptik, sem sagt. Þannig að hérna já, þetta að mörgu liti svona tækni sem kannski hérna erfitt að eða svona þetta svo liti svona jarðsprengisvæði, skulum við segja já. Það svo leiðis Heri, ég ætla bara að þakka fyrir mig þá hérna, leipa ykkur í mat bara